Неміз басқыншыларына қарсы шешуші соққы. Тал бойына тұнған нәзіктікті терім. Соғысқа аттанған қазақ қызының тағдыры. Оның ғұмыры ұзақ болмады. Бірақ ол қан майданда ерлікпен қаза тауып, ел есінде мәңгі батыр қыз болып қалды. Мереке күндері білім және мәдениет телеарнасы Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм киностудиясы түсірген «Мәншүк» туралы ән фильмін ұсынады.